Angli sini ya. Oro Thomas baiknya bujak. Obono reason nang mana oboromla. Bini pars bego mangka Thomas kolonyo pars bego. Beri bai putu, beri bai kenika bujak. Ekdom mukhang nanglajak. Engkau berinya mayang itu thikena. Tiaba obo tabos hasok meyako. Laithane August ni 3 tarik salmari horo khoroksa mwnai Thomas koloi bini baranago saksajung themani kok jengjoto saimanjano jodi kebo Thomas koloi themani kok kahamke saimaya full detail saimana musungke lajak salo jeng video to snamai pajano nor jodi naina hanke link description rijak habui nakino janai piaba main kokle abose mwnai Thomas koloi tangi saksajung thikya region tamo a bisini kok tabosuk jora kebo kahamke saimaya ko eba sanai koriku Abagai centini of video senamka norok e video no pulen ismi escape kaya kare pati zora kahamke nai bujiman ke of video ni pati go neng eba norok khorok se borno belanya joni nai te na shler nai but a borok sabong kana neng tangai a borok no tomang samang joni nai full video nai di joto bujimanai display nugui toma chalani mong angka Thomas Kolai kami ompi Present Yakili Academy School class 12 pori tong mani science stream nawi but lai thangjak August ni 3 tarik salmari mwnai Thomas Kolai saksajong bini baranogo thaitangjaka phiaba tangi thikya agok se sungtini salainai mwnai Thomas Kolai pula class 9 o Yakili Academy School admission ange pori tongka apro kahamke poroi result kaham khaima bisingtini pass khlai class 10 o kasaka class 10 o kapro Thomas Kolai khorokcha onu mongi buribe kok sai chajalai hamsak tongka haipono apula hamsama jora Thomas te onu borokni relationship no hoi tonika eba ajra buyamsak saimaya ko abo haitia class 10 pass ange class 11 simike Thomas Kolai bai abri onu daily khorni logi baksa tongnai changka mane school thangkebo logi baksa bazar thangpurbo logi baksa jesa jaga thangbo khorni logi baksa tongmani bisingtino Thomas ni dolobo teruk sayumanka Thomas bai onu hamjanglai relationship tongi tongo hunai Thomas bai onu ekdom kahamkeno kha bujile logi baksa tongi hamjak tomani class 11 pass khai class 12 kasaka Piaba Thomas e onu asuk sal jora tongi family tabu henkai khorok ni bisingo tamo problem engai jani lai thangjak 25 July kahairogo buri onu e jela Thomas kolonyo breakup eba kaginyo rika aw nor kumne khanaka Thomas bai onu amse class 10 isimi noge kha baksa bujlai chachak family se tabu class 12 ka soi pori tomani lai thangjak 25 July kahairogo henkai buri onu e jela Thomas no care khaya saknangya engai breakup eba kaginyo rika tangki henkai buri onu alka chala katal manma dartei yang Thomas kolonyo amse care khalia kagiri khata yaglo Thomas koloi bini burinyo kiplei mana musuma bai kok kahamge sai bujirina trai khasuka haipono buri bujinabo nalia nengja sapano engai tongdi anote call message mungsata khadi hnei ignore khano rika abagi Thomas koloi cherai jora ekdom bukha koso dukho nangjagi saksajuno 1 weeks ebake sapta kasa jorate bukhana control khai tongnai suga haipono teitam sanai o hamsakma maba kisan ko gya jesak sak eba bukhana control khayo amsuno o bukha bisingo tebase moitomano tebase manamusu heideba te mwnai Thomas Kolai bo sem amtinyo kha bo a burnyo pokna bagi trai khaisugo sapta kasa jorate haipono pokisi manjakliya abuni darte mwnai Thomas Kolai kaisa wan suginaka ang o buribe kaglaikia kathang dong titam khajinai thaitamno kahamungsu haipono ang thaitamalo ani ama babu belaino bukha koso dukhu manai ang kriboro bahke tongnai mwnai Thomas Kolai saksajung ama hai bukha wan sungma bai paitak phachingo bobini ama bin babuno call khaikya ama nortam khaitong maide saka kaham dama ke singka bini ama babu sumbai kahamke kok sai tomajra mwnai Thomas Kolai paitago sawo ama norte ame kok sanada musungkho te kunu kok tong haike sawi baidi olong ke nor ana phone khaipono ang te receive khaigelak je kok sana tomni taune sawi baidi mwnai Thomas Kolai ama haike bukha dukho nangjagei last bini ama babuno call khayu tangi henkai mwnai Thomas Kolai kahamkeno saimono bo o sungcharo yakari thangi
Boba haino bini bekane kok je tongmani buma bupa bai sana puno saiman galak and bini ama babu soma haino je bor ni besa Thomas Kalai be kok sana musang puno te saiman galak aba hake manai Thomas Kalai bekawa joto wansuk jano baksa ba salo je manai Thomas Kalai bini ama babu ni bagi wansuya kari bagi ama hake thikya a kokno saiman do kendu ba bini bekate wansuk thangya ke manai Thomas Kalai bini ama babu ni bagi kebang mana wansuk jak abo bini bekati wansuk thangeta abagi bo thina sekang bini ama babu no call khai dukun angjai sawo ama angje mani na bagi online order khaimani abo nalia nor abon te rang rohna nanglia cancel khairika tangi hingke bo semono bo on mani paina bo eba bini ama babu ni rang bai on mani paina bo te sable kanai te sable chumnai ba abagi manai Thomas Kalai je online order khlaimani jotono cancel khai o manino nalia hne bini ama babuno sahorka henke tabu norong sajiri manai Thomas Kalai bojori amsana buma bufan bagi wan sugya henge buma bufani rangno hano invest khai eba ano rohna senangnai rang se hodi ama sepono a online ni manino narige rikamo eba rang rok nahari ton kamo hediba haipono manai Thomas Kalai bo already bini ama babuni bagi wan sugi okok saka ama ano tai rang rohna nanglia ang o mani bo nariglia abage sawrika te bini amano last sapika norok je kok sana tomani tabuna sawnardi abuni ola angte kok saimanglak nor kok sana musun angte call receive khalia abage manai Thomas Kalai dukun angjagi saka amse kok sabema yagulo no paithak phajenga manai Thomas Kalai bara noko sajung tomani ba blaine beka koso dukun angjagi saksajung ama hai hamia lamo ya prishaka henke jeng amsuk jora kaham keno semono manai Thomas Kalai khoroksa burinyo hamjagi bobai breakup khajama dartinyo thaithang saka te bini wallet haika barang beg bisinga bahno o buri onobai baksa khorni keno kebagi photo bojagi sejak jeng khorni thiasak logi baksa tongoi thana hne te jeng okoro bahki amsuk seman ka eba bini story no bahki jeng cover khlake hamba manai Thomas Kalai ni bini dol rok jno message khlai sahoka Thomas Kalai khorksa buri be hamjago bo breakup ungmani 1 weeks eba sapta kasasiku amo hake manai Thomas Kalai ni bini school ni friends dol rok jno contact khlai Thomas Kalai ni chikonsa live story sawi khnarka te paithako jeng abono sanai manai Thomas Kalai ni logi bo bara nogo jeba khorksa buma eba bini babu phone tongkhangke amsuk bo a 3 August eba August ni 3 tarik salmario ama hai engla khane jeng kha khlaiuta tangge hingai manai Thomas Kalai a buri be kakmani eba breakup ungmani 1 week sapta kasa kawitongkha tebo phan bo sakno belakino control khani hani khaisuka paithak phajingo kebono bini bukhani ko sana mosomo saimalia share khai mosomo sana borok se manlia abagai bo ama hai lamo ya prishaka bo theimani to thik no salia buma bufan bai wansuna nangu tebo phan bo thina sekang buma bufani kokno wansugei bo bina ama babosene last khorang khana uithango bina ama songbai kaham keno last mone yei dukhuna jai kok sai thango teitam sachina jagao te je bina hamsang boringka ba tabuk alka bai kok sawi alka bai call waiting alka bai chatting khaidongka yango je chalaka ba ama ki theithang jaka जोङो भिडिअ जागा किसा किसा कक थाक्सक माने आबनि रिजन का जों अमनाय थमास कलाय स्टोरी से बेलेन बुका दुखु नागाते जे नामसे फान करिया जे अमनायनि स्टोरी न काहाम के साइथाना बगे आबै कक थाक्सक मुइ चार माजार क्लांबा सारि पांच संख्लाय दिबुर कुनि जा माइते कतर बाय संगुछि सारि दिबुर जा माजार क्लाय संहि हे रका साइपिल तो जुगालै आजि फेमस याव हाइकल कला Nadi buma bufan je student je besabati rok buma bufani ma haika bakalangka hamzakin ba haika bakalangka Agilang barau phaikan bisana ring phaikan no thangke bo ama ni phone ko lagi ang kok basau ang sabo bai kok saya ni baka kacak dai o sakawa tongoi chanti krika basa baratu senang mui ka thosa sai mansa sai bisana khazaman bisan bagai kuman sana hamre nam bagai buma bai kni tongoi phana buma bai jeng mang sai shabiyo sai shabiyo mui ka thosa songkun buma bai kni sai shabiyo bara ni thang baba ang no puisa